Daaih go gau, taux norm mungv hlo gau, taux norm dongh mungv nor, hlo oc, norm baac gau nyungc mungv yaac maiv hiuv naaiv. Hlo gau, ndau gau, mbuo gan jienv mbu'ndongx mingh. Mbuo zuqc gan jienv mbu'ndongx mingh, mbuo jangv nyei hlo nyei. Hlo gau, norm mungv nor mangc gaax. Jauv ndau ndau. Ndaaiv nor nor deix mbuo, jiex ndaaiv jienv mi'aqv. Nziex ninh ndaaiv faaux guaax. Nziex jienv i bung hnangv nor nziex. Nziex aiv deix aqv. O, maaih deix mbiungc liuz, maaih deix mbiungc liuz. Mangc gaax maaih mbiungc liuz. O, mangc gaax. Jiex naaiv zuqc zorqv ninh ndaaiv hnangv nor koi, koi ga'ndiev koi, gomv njiec ga'ndiev, koi gomv, waaic koi, koi faaux nzunc ninh bungx jienv njiec oc, koi. Bungx jienv njiec. Ga'ndiev dorng jauv, cie camv, maaih cie jiex camv. Bungx kuaaiv njiec, faix deix kuaaiv bungx njiec mi'aqv, mv baac longx kuaaiv naaiv aengx bungx nzunc njiec. Ninh aqv zatv jienv njiec wuov, zatv jienv njiec. Maaih kuaaiv daaih saa mi'aqv, ninh zatv jienv njiec loh. Aiv jienv njiec. Kuaaiv bungx njiec aiv, bungx aiv jienv njiec kuaaiv, hlo kuaaiv nor. Faix kuaaiv daaih bungx aiv mi'aqv, hlo kuaaiv daaih bungx aiv jienv njiec. Ga'ndiev dorng jauv, cie camv gorx. Aiv jienv njiec loh. Mv gaengh buatc jiex ninh bungx jienv ndaatv njiec oc, mbuo mangc jienv mangc gaax. Njiec caux zorqv ninh ndaatv bungx zatv jienv njiec. Aiv haic, lamh caux ndau aqv. Dorng jauv ga'ndiev. Zatv aiv jienv njiec. Taux loh. until the seatbelt sign is turned off, and keep the aisles clear of all carry-on items. Take a moment to check your seat back pocket for any personal items, like tablets and cell phones. When you open the overhead compartment, be careful, as items may have moved in flight. And thank you for choosing American Airlines. Njiec taux ndau daaih maaih maanc mingh aqv. Laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbuo, ninh mbuo niouv nzangc ndaaix yaac gengx gau, yaac gau beu jienv baengh orn nyei njiec taux ndau daaih, maaih maanc mingh jienv aqv. Daaih ninh guinh jienv mingh dingh jienv ninh mbuo dorngx ziouc daaih cuotv ih zanc ziouc mv gaengh. Gorngv njiec taux ndau daaih, daaih guinh jienv mingh nzengc. Naaiv njiec Miami daaih oc. Guinh jienv faaux wuov mbiungc mbiungc daaih loh. Maaih mbiungc, taux naaiv daaih maaih mbiungc. Daaih baac mingh mv gaengh caux dorngx. Mingh jiem gauh maiv nor ndaaih faaux loh ninh. Mbong mingh. Zoux njung njanc nyei loh. Taux dorngx loh. Taux ninh dingh nyei dorngx loh. Naaiv dongh American Airlines, American Airlines. Cuotv daaih loh, cuotv daaih, cuotv cie daaih. Mangc gaax ndiev, mangc gaax ndiev deix. Mbuo mingh jienv loh, yangh dieh kang, aengx mingh ganh kang.